átot dóri, "Ó mor ekká baijja, Cami razi goribi no goi, Cami razi goribi no goi, goijjó re guná no buzí aró. Tui musolman óile tuáñr nofsol, ó maiya tuáñre goráiye, ó maiya badiya toba gor goi, Cami razi gor goi, Cami razi duniyar maze kiyé nai, kiyé nai." Duk dorod hare buzor ratiya. Matá guraile hare hoór, fet hóri uçíle hare hoór. Aziya na tui maána dabai gorór, toré bidicé modot gorér. Aziya na maána hoór, eén ekkán thaim ailé aij forzonto Arkanot zoó foribó, yá zaga yíanottú zoó foribó. Ettár mazé tottú Cami no laibó né? Aziya na sim kardor thiañ loi solor, eén ekkán thaim aibó, tor Cami baade honíkka no táibo. Ze thaimor mazé tor fuaye tor zuda ói zaibói, zer fuaye bekkún hóorot zaibói. Ratiya zodi tui bicanat faikana goríle, buijjá beça ítine toré dui dibo de. Cami laibo ki no laibo ze? Nakodori goré re. Allah Rabbul Alamin añárar maiyafuaindóre Camire kodor goríballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dustó, ó guná goródde maiyafuain ókkol, guná bekkúne goré, gunár uore bekkúne diyan, bekkúnottú diyan za. Ó morotfua guná goródde morotfua, gunár uore bekkúnottú diyan za, kintu buzá foribó. Allar zate pake guná yíanottún keéngori basaibó, yíanor cesta gorá foribó. Ek gole boro buzurg sábore Allah basito sailé basa diyan deháiye. Ek boro buzurg sáb rastattú añçi zar, sala besi háito de. Ki besi de? Sala besi háito de buzurg sáb. Sala asé, sala asé, sala asé, besi besi zargói. Maiyafua íba hoiccá mikká buzurg dekí aró. Buzurg sábore góror mazé dhaháile zaiba de, górot gole sala ói boi roi. Sai dhañor get bani félaiye. Get bani baade tunor mazé hoódde, "Ó buzurg, noóile ki ki saim, noóile añí zen dótte gorá foribó. Noóile ki ki saim, noóile zen hoóir, hén gorá foribó." Etún mazé buzurg sáb hoódde, "Ó Allah, aziya duniyar ekkán hoiyé din na, 10 minit, 5 minit thaim accíl buli. Endilla guná gorí ken, jonnotor nazo niyamot hárai félaiyum buli hoi." Ó juwan, ze juwan ore, ó juwan báiyain, aziya duniyar mazé guná beci bacer, gunár adda beci ói giyé goi, zena beri ói giyé goi, neka bizor ói giyé goi, bafe fuare furi bac furai baade yó biya no der. Enne ze biya? Ó na. Enne fua zeéñtte gunár maholot lagibar fuáñti fuáñti bafottún fuare ki di féla foribó? Biya di féla foribó, noóile orun cari giman gotór aitté hoiban fuar boratóttu bafe borat faibó. Faibó ki no faibó ze? Bái o muhtaram buzurg dustó, aziya ó juwan ókkol guná goródde, ó juwan fua, ze juwan fuare cúndoijja hasab nasab wala tuáñ gorók maiyafuaye zodi gunár dawot di dóre, e morotfua zodi gunáttun basi aró kontrol gorí faijje dóile, Allar zate pake hát kissé maincóre arcór sayar tole zaga dibo de re, juwan fua íbare bóle zaga dibo. Zedin honó saya no táibo, ó juwan bái, ene to faribá né? Aziya kempot bóli no, agagura bekkún zena ói giyé goi. Allar pegambor hádisot formadde, ahéri zomanar mazé rasta gháte maincé bóle zena goríbo. Hoçé goríbo de ze? Rasta gháte zena goríbo de ahéri zomanat. E thaim añí foicce kene hoódde bái? Yuropot, Afrikat to ki Usmani sáb hoódde, añí hoódde nizor cúttor suke dekí de. Maiyafua morotfua rastar golir mazé zena gorér. Kiyamot aiccé ki no aiyé zo bái? Allah Rabbul Alamine kiyamot aibar thaim korib gorí félaiye. Ó morotfua toba gor goi, tuáñr dóilla, añár dóilla juwan buzurg sáb. Maiyafuaye kontrol gorí félaiye, kontrol gorí baade hoódde zena gor goi, noóile ki ki saim? Íba hoódde, "Ó Rabbul Alamin, tui basaile basai faro, basi faro motte, ó Allah, tui Yusufore basaiyos." Yusufore basa de? اے حضرت یوسف کو کنواں میں ڈال دیا، لوگ کہتے یہ تماشا، یہ تماشا ہی نہیں۔ ذات لاپرواہ مولا، تجھ کو پرواہ ہی نہیں۔ ذات لاپرواہ مولا، تجھ کو پرواہ ہی نہیں۔ مرنے والا مر گیا ہے، تجھ کو پرواہ ہی نہیں۔ اے حضرت یونس کو مچھلی کا لقمہ بنایا، چاروں طرف ڈھونڈا مگر کوئی راستہ نہ پایا۔ راستہ نہ پا کے یونس نے اللہ کو بلایا۔ لوگ کہتے یہ تماشا، یہ تماشا ہی نہیں۔ اے حضرت ایوب کو کیڑوں نے لقمہ بنایا۔ لوگ کہتے یہ حکایت، یہ حکایت کی نہیں۔ ذات لاپرواہ مولا، تجھ کو پرواہ ہی نہیں۔ مرنے والا مر گیا ہے، تجھ کو پرواہ ہی نہیں۔ Tui guná goille Allattú honó ekkán forwa nái. Tuñí sóab gilalla tuáñr ekkán faida nái. Tuñí moille Allah tuáñr ekkán gunar yá nái, faida yá nái. Ó musolmanor jamaat, Allar zate pake Hozrot Yusufore zom kuattú tuli basaiyé, Zulekha fanottú basaiyé, no basá de? Hozrot Aiyubor gura gam ma lokai bade Allah gom gorí diyé. Hozrot Yunus alaihissalatu wassalamore mase gili bade Allar zate pake masor holi diya faiyé. 40 din Allah masor feçore kobor banai bade Allar zate pake asmane holi diya faiyé. Aye Allah ye tuáñre zodi aijja basito saile tuáñre hámaká no basaibo né? Basaibo né ze? Basito saile ki goribo de? E maiyafua kontrol golabi, e maiyafuaindor fan beci nurani fan. Allar pegambor hoódde, duniyar maze akol monor bole akol borbad dibar de maiyafua, maiyafuattor bole kiyé nái. Etolla beci huciyar, beci ki ówa foribo de? Huciyar ówa foribo, bái o muhtaram buzurg dosto. Etolla maze maiyafua zettá kekké saim bole dibe hoódde Allare foriyad goródde, Robbul Alamin, tui saile faribi de añáre basaibálla buli hoi. En hoi zatar hane tottar maze adiya duniyar uggwá niroc maiyafua, de maiyafuar galottú gondó uçédde uggwá maiyafuar galottú adiya háisottú maiyafua ibá. E maiyafuar adiya fanot fori aró 10 minit tá kúci lage na, ze abador abador kúci kettú marum óim buli hoi. Allar rastat foriyad goijjé, Allah ye tunor maze marottú aibálla rasta kúli, doroza kúli giyói, doroza kúli duñri duñri morottú a górot ai foóñiccé goi. Allah Rabbul Alamine Kuranot formar, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah hoódde ze honó uggwá Allar bonda ottu bondi gunáttun basibálla cesta goríbo, Allar zate pake tarare basibálla rasta kúli diyum, tarare rizuk diyum de hontú aiyér de hoi no faribó. Allah basaile basa, basai na Allah ye. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allah beci raham ola. Allah Rahman ar Rahim, Allar zate pake bekkúnore raham gore. Allar zate pake raham goitte goitte gañtor fiyarare gañtor maze habar, habore gañtot habar. No habar ze? Allar zate pake onor dare raham goríballa boi roiye. Allar dorbar onor dare saidde óile Allar zate pake añáre hámaká raham goríbo. Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zamanat, Hozrote Musa alaihissalatu wassalam Allar zate pake wahi dibe, "Ó Musa, ono omuk geramor maze, omuk zagar maze, omuk thonor maze, héçe uggwá manúic asé, ibáre farattú bair gorí de goi." Farattú ki gorí dito hoiyé ze? Bair gorí dito hoiyé. Hozrote Musa alaihissalatu wassalame e bair gorí dibálla, e bade tare fara yíanottún bair gorí de arekkán farat foóñsai diye goi. Arekkán farat foóñsai diye goi, héçe de yótte neca ar zena gorer, tattú za za gorer, ta bekkún hassa bodi no fare. Allar zate pake Hozrote Musare hoódde, "Ó Musa, zaga yíanottú tare bair gorí de goi." Zaga yíanottú yó bair gorí de murar maze felai diye goi. Murar maze felai di bade ela ite moribar koribo giyói. Allah Rabbul Alamine foriyad gorédde, "Rabbul Alamin, ó Allah, tui añáre gorottú dure goijjós, farattú dure goijjós, dustá dure goijjós, bibi baccattú dure goijjós, fuainttú dure goijjós. Ó Allah, ekká tor rahamotottú ekká dure no goris na." Hontú dure no goitte hoiyé de? Allah toba hoddúr toba gorér. Ite endilla toba gorér, mata to moot ai foóñiccé goi, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے۔ موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، کچھ فکر کرو تم دن بچانے کے لیے۔ Ó musolmanor jamaat, ite to maze moot far koribo ye, Allar to, Allah bibi fuainttú dure goille goijjós, ere arailla farailla dece itta gottún, hanattú badottún, hanattú dure goijjós. Ó Allah, tor rahamottú ekká dure no goris buli hoi. Allah, tor maze, tor rahamottú maze, Allah, tor rahamottú maze jus mari uiththé. Tor to furan gunagar. Allah to ki mari uiththé? Allah to tor maze jus, rahamotor jus marer. Etor maze itar moot, zetté moot zar goi. Allar zate pake Hozrot Jibril, Jibril, ya, jonnotottú duwa forista loi. Hé, ere loi zai bade uggwá tar bafor cokol, uggwá tar baiyor cokol, maiyafuain loi zai aró. Ere uggwá tar bibir cokol, boinor cokol banai aró tar muúntu zai goi. Jonnotor gura gura fuain ókkol, يطوف عليهم ولدان مخلدون. Jonnotor maze guri guri táibo de gura gura fuain ókkol asé de. Héntu gura gura fuain ókkol loi zai tar mela fuain morottor cokol banai de goi. Ar bonda ibáttu ruh gán asé, se neribolla tor gunagar Allah, Allah ki gore dekto na. Hotá buzón táin né re? Hér de to maze hoiyé bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrot Jibril Amine za goijjé, ta goijjé, tar moot ói giyé goi. Allah hoódde, "Ó Musa, folana omuk garam maze ar uggwá nekkar bonda moribálla mori giyé goi, tar kofon dofon de goi, ki to hoódde? Kofon dofon de goi." Hozrot Musa zai sá, tar maze furan gunagar óite, furan mar óite. Hé, Allar hoódde ibá ki hotá? Allah, tui noni tare farattún, decottún, gottún, farattún, geramottún bair goitte hoiyé, tare ekká nomaz foitto, nekkar bonda buli ki ar? Allah hoódde, "Ó Musa, ibá yendilla toba goijjé de, ze tobar zoriya añí Allar rahámotor doriyar mazé zos mari uiththé." Allah ibá asé né zoben? Ó nafs lawwama, guná goráiye de maiyafuwa morotfuwa de toba goijjó né zo bái? Keén hoó? Allar zate pake bóle, raitor zettar mazé ahéri hissá foóñse goi, "Ala min mustaghfirin astaghfira lahu." Honó gorátiya guná maf óiya asó né, aiyó na, aiyó na, guná guná ke maf gorí do. Dhak mari de bóle diba Allah. Honó uggwá rizik magóiya asé né, rizik ditum. Honó uggwá biyaramor cefa magóiya asé né, biyaramor cefa gorí ditum. Allah bóle, héndilla fottí din raitor ahéri hissár mazé Allah somai duniyar mazé aiyaró, foóila asmanot aibó de Allah. Hontú lami aró? Arcór lami aró. Sát asman tái gorí aró. Foóila asmanot aibó de Allah taala, keén Allah añárar golla, zidda wala, nidda wala, hatta le maula, la zidda wala, nidda wala, hatta le maula, al ana kama kana walam yalka zawala. Zibare bosór bitti rong diya no fore, simit baire doli diya no fore. Allah ibá bóle ahér ekta ar honó tare rizik dibálla, guná maf goríbálla, biyaram cefa goríbálla, mas dam marat táke, há tokke fojor azan dile Allah bóle dhak bon gore. Hádise pakor mazé formaidde hotá iín. Allattú maginne zela. Maginne. Óbe hattú maiba. Allar zate pakor dorbarot mazé toba goríba, Allar zate pake guná maf gorí dibo, onor hayat lamba gorí dibo, onor sehat bála gorí dibo, nekkar nekkar fuain dibo. Hozrote janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, zeén Allar, héen nobi. Kintu ek din bóle juwan uggwá hañdi, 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 hañdi rasta bari bele hañdde, guná goijjé de nafs lawwama ola. Hon nafs ola? Nafs lawwama ola juwan. Rastattún hañdi hañdi zar, hañdi hañdi aró zar goi zar mazé Hozrot Umor mout ói foóñse goi. Hozrot Umor hoódde, "Ó juwan, tui engori kiyá hañdor?" Hoódde, "Añí beci bodda guná goijjí, guná yián monot uçí hañdidde diya." Ó ma, Hozrot Umor hoódde, "Tui hañdibar ekkán hañdtam buli hoi. Honó uggwá musolmanor bóle sukor fúça zodi masi borabor sukottún bai aró, masir fóor borabor sukottún bai aró gal safar mazé aiccé de óile, Allar pegambore formaidde, Allar zate pake fúça ibá loi jahannamor bóle oinor mazé melam mari bóle jahannamor oin bóle saf gorí niyai félaibo." Uggwá sukor fúça sukottún bai foribó de, masir fakor matár borabor fúça ibáye ki niyai félaibo de. Bái muhtaram buzurg dosto, jahannamor oine bóle añárar nobi sábor añárare bóle loraibo. Etunor mazé jahannamor oin loraibo de tor mazé Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam bóle fiyalat gorí udum faní anibo. Tura gorí faní ani bóle jahannamor oinor mazé maribo. Oin bóle niyai zaibo goi. Allar pegambore fusár loibo, "Ó Jibril, ki diyo de oin kiyólla niyai giyé goi to jahannamor oin?" Etunor mazé hoibo de, "Ya Rasulullah, onor ummot ati keddin dua goijjíl de, ulamaye keramor mojlisot boi toba goijjíl de, dua goijjíl de, ibá sukor faní bai gil de, ati fiyalat gorí ejjom, ín loi aró oin niyai félaiyon diya." Asé né sukor faní endilla? Hanani aibo na, ó ma boin, aij. Niki sukor faní yó fura giyé goi, bacca obar dilla. No buzón niki de? Niki sukor faní yó fura giyé goi, bol bica giyé goi, acid fori giyé goi. Ar na hanot dole رونے کی وقت جب رویا نہیں، وقت جانے کے بعد رونے سے کچھ فائدہ نہیں۔ Kiyamotor maze ma hanile faida no óibo, duniyar maze hani faijjón né, toba gori faijjón né, keén hobe? E juwan fua pegambor sáhaba guna bodda guna goijjé de. Hozrot Umar radiyallahu anhu hani hani aró Allar pegambor dorbarot hoóiye goi, "Ya Rasulullah, añí ekkán beci bodda guna goijjí, beci bodda guna goijjí, Allattú maf só na," en hoibo bole. Etún ammá pegambor hoibo de, "Ó fua, beci bodda guna goijjós niki, niki tor guna beci bodda, niki Allar rahámot beci ba, niki asman beci bodda?" Etún ammá hoibo de, "Añár guna asmanottú aró bodda óibo." Hottór guna goijjó hone hoibo de? Asmanottú aró ki óibo bole de? Asmanottú aró guna bodda óibo. Hode niki zominor tola beci bodda, niki tor guna beci bodda? Hode añár guna beci bodda. Endilla mazé hoibo, Allar pegambore hote hote hoibo de, niki Allar rahámotor doriya beci bodda, niki tor guna beci bodda? Endilla hoibo, ita ahér mojbure hoibo de, Allar rahámotor doriya beci bodda, tóile ki guna goijjós hoó na? Ya Rosulullah, hote corom lager, tuáñre hoó forer. Óde añí uggwá beci bodda óde dofon sur. Ki sur bolo ze? Dofon sur bole buijjó né? Dinor maze murut añaraile, ratiya kobor kuri aró kobor non ani aró dui aró besi bilaito, óde dofon sur. Arek din hoó de añí Modinar koborostan maze kobor sur goitto giyí. Modinar uggwá juwan maiyafua óde eçe garai, añí kobor nan kuli loi ainní. Maiyafua cúndor deki añí monore rai no fari. Beci abar firi zai. Kobor murar maze maiyafua loi añí zena gori felai. Nauzubillah. Mukashifatul Qulub hoó de kitabe maze lekér de gótona iyá. Ki gorí félai de koboror maze? Murut loi ki goijjé de bái? Guná ekka ekka bodda gorí beci goijjé. Bodda guná goijjé, Pegambore fúne hoó de, "Bairó, bairó, bairó. Fara kuailla aijja zominor maze tottú aró fara kuailla kiyé nai." Kobor suru zena goijjé de murut loi aró koborot. Ze koboror maze bekkúnottú aró "Kam min qabrin mahfurun wa sahibuhu bis-sururi mashghulun wa kam min urusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum fi lailatil qadri." Koboror maze foribo, hámaká koboror maze, ar ek koborot ken zena goille bole, oi ar mojlisottú bairó, mojlisottú bairó. Rosulor dorbarot gile bekkúnolla cántir dorbar buli hoór. Aijja Rosulor dorbaror maze añí gunágarolla cánti nai. محمد کے در پہ محمد میں مجھ کو لے جا، غلامی بنا کر وہاں مجھ کو چھوڑ جا۔ دربار محمد میں مجھے پھینک دو، زنجیریں میرے گلے میں ڈال دو۔ Añár golar maze ekka góna dhali diyaró Muhammador dorbaror maze ekka foóñsai do na buli hoi. Zeto maincór háli tara loi aró zaile Rosulor dorbarot borai ani fare. بھر دے جھولی مجھے یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ Rosulor dorbarot maincóttu háli zana fore, Allah tuáñke aró bekkún barai dibila. Aijja añí fara goille Rosulor dorbarot nai, aijja onek kena buli hoi za, addar hani ani górot giyé goi. Ekku hanat bolo salek din hainne fore silla hainne. Ho silla hainne de? E silla hanti hanti za, addar haner, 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 hanti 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 salek din fore bade do Robbul Alamin. وضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Zomin kucá dói bade zomin tomo giyé goi. Allah, Allah, hono ekka rasta nai niki Allah? Tui añár guná maf gorí de na, ekka asé na? Ó Allah, añár guná maf gorí diyo dóile, tor nobire ekka hoi de, añár guná maf óiye buli. Salek din bade Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam ohi loi foóñser goi. Ki loi aiyé de? Ohi loi foóñsi bade hoó de, "Ya Rosulullah, insanore niki tui banaiyó niki Allah banaiyé bole?" Hoó de, "Allah banaiyé de." "Tui hábor ne Allah hábar, Allah hábar de. Tóile Allar rahámot dór ne Allar bandar gunar rahámot?" عبد مذنب ورب غفور. عبد مذنب ورب غفور. Banda guná goróiya, Allah maf goróiya, guná goróiya banda no táito, Allah hámaká zone maf guná goré de banda banaiya aró guná goráito, maf goráito, toba Allattú bole beci fosón. Hádise kudusir maze asé, nizor gunágar banda, ó maiyafua, ó hoillar ma boin ókkol fúni sa, ó maiyafua, morotfua ziba guná gorí bade rastattú fori giyé goi. E maiyafua zodi abar Allar dorbaror maze ruju óiye dóile, gunáttú toba goijje dóile, Allah bole hondilla kúci ói fare né? Allattú no faide hoddé na ze, banaiyé de bodnam gua. Jahannamor maze keéngorí foribo, keéngorí foribo. Allattú bettu rotte banda Allah, Allah bole keéngorí fare né? Rosule hádisor mesal der. Manúic uggwá gúrar fore, uçar fore, gadar fore, sai samana tuli aró, háitte háitte tuli aró, híba zate zate hottú zaiba de gumot foijje. Uçtó yamma der faní aijje, gúmottú uçí saádde saman ó nai, uçó nai, faní ó nai, hána ó nai, uçí giyé goi. Ella ikká zaile sukor mot, ikká zaile sukor mot, ikká zaile kono ikká rasta, ibálla rasta nai, añçibálla cokti ó nai. Uaicca tiraicca gúmottú uiththé, ella niki te moribálla neçibo niki añçibo hona. Niki añçibo niki manúic íbaye añçi aró kul no faile. Feçor maze buk aile, tattú gaye ora no gile ói, ela moribálla no niribo né. Keén gorim buli, yáñt boi táin deri buli hoi. Etór maze boi aró moitto nekte dottor maze. Atikka otur gúmottú uçí, saádde gúmottú uçí, gada ódode, sai saman loi januar guaite aiyé dóile ekka kúci laibo, beci kúci laibo ze. Allattú bole bondaye toba gorile manúic íbattú no zendilla kúci lager, híyattú aró bole kúci lager dóile. Bái o muhtaram buzurg, toba goille ki ó? Toba goille Bái muhtaram buzurg, toba goille Allattú kúci ódde, toba no goijjón né? Allar zat pak ettór furan gunágar hoborot zena gorí ar Allah maf gorí faredde óile, ela hoódde kiyé? Hoódde Allah maf goríbo, guná maf táikkum diri. Cúkuriya, onora sai faijjó, fúni faijjó. Arkan Real channel ibar zedún subscriber viewer asé, beggúnor dilor sáte cúkuriya. Channel mane aicé de óile subscribe gorí rakíba, dhak bell icon di mari sibi rakíba. Video upload goille hokkon age onor hañsé notification faiba. Assalamu alaikum warahmatullah.